ʻio fakahinohino ʻi he ʻEkalesia he tāpenakolo. Fakatulou atu ki he kahu. Fakatulou atu ki he uitou, ki siʻi fānau taeao. Fakatulou atu ki he sino kelekele ʻo Tevia. Ko e kui, ko e tuongaʻane, ko e tokoua, ko e ʻangikolo, ko e tamai ʻo Kasuila Matau. Mālō ʻa e laumālie hono fakafofonga, Pātele Setefano Mataele. Pea mālō muʻa hoʻomou lelei, siʻi kaungā fononga pilikimi ʻi he kui. ʻOku ou loto māfana ke u kau fakataha ʻo Pātele Setefano Mataele ʻi hono fakafofongaʻi hotau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi. Hono talitali māfana kimoutolu kāingalotu. Pea mo ha ʻaho ʻo kau fakataha ʻi hono kameʻi ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻE tau kau fakataha hono kātoanga ʻa e hiki feilaulau, tuʻutaha mo tuʻuloa ʻi heʻetau kui. Fakatauange ke kalāsiaʻia ʻetau moʻui hono ngaahi tāpuaki. Mālō. Ko e piokalaafi ʻo Kasuila Mata. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Kasuila Mata ʻi he ʻaho 22 ʻo Mē, 1942. ʻI he ʻaho mātuʻa ʻo Lemisio Mata, ʻo Longoteme, Folaha mo Pea. Pea mo ʻAna Laku ʻo Niuafoʻou. Pea naʻe fakakoloaʻaki kinaua ʻe he ʻOtua ʻa e fua hona manava, ha fānau ʻe toko 10. Pea ko e lahi taha ko Fepaki Lolesio, kuo ne pekia. Ko e fika ua, Soakini Hone Mata, kuo ne pekia. Ko e fika tolu, Soane Vaihea Mata, kuo ne pekia. Ko e fika fā, ko Kiminia Misiloi, nofo Tonga, ʻoku ʻikai ke ne siʻi lava maʻu. Ko e fika nima, ko Mikaele Mata, kuo ne pekia. Ko e fika ono, ko Pisila Vaihu, nofo ʻAositelēlia, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Ko e fika fitu, Selemana Latu, kuo ne pekia. Pea ko e fika valu, Kasimila Mata, ʻoku ʻuhinga ai ʻetau fakatahataha mai ʻi he pō ni. Pea ko e fika hiva, ko Paleko Tangata, nofo Nuʻusila, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Pea ko e fika 10, ko Lauvao Tulipulotu, nofo Tonga, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Naʻe ako ʻa Kasimila Mata ʻi he Lautohi Siʻi Catholic Primary School ʻa Folaha. Pea toki hiki ki he Catholic Primary School ʻo Maʻufanga. mai ai ʻa Tatuila Maka ki Nuʻusila, ʻe hoko atu ai ʻene ngāue ke tokoni ki he fāmili. ʻI he ʻaho 5 ʻo Tīsema 1985, naʻe mau hoa ai ʻa Tatuila Maka ʻi hono hoa ʻofaʻanga, ko Visitasio Nāsio Maka ʻo Longoteme. Naʻe fakakoloa ʻe he ʻOtua ʻa Tatuila Maka ʻi he fua hono manava ha fānau ʻe toko hiva. Ko e lahi taha, Malieta Maka, nofo Tonga, ʻoku ʻikai ke ne siʻi lava mai. Ko e fika ua, ko ʻOfa ʻi ʻUnivēsiti Maka, Mafi, kuo ne pekia. Pea ko e fika tolu, ko Cliff Wilfred Maka, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Pea ko e fika fā, Nukuʻofa Lavinia Maka, ʻoku mau hoa ʻia Troy Conway, ʻoku na ʻi heni mo kitautolu. Pea ko e fika nima, ko Felisita Malia Maka, ʻoku mau hoa ʻia Jordan Newton, ʻoku na ʻi heni mo kitautolu. Pea ko e fika ono, ko Michael Owen Maka, ʻoku mau hoa ʻia Teresa Ula Maka, ʻoku na ʻi heni mo kitautolu. Pea ko e fika fitu, ko Lavinia Lepo Maka, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Pea ko e fika valu, ko Kimberly Rose Maka Hehea, ʻoku ne mau hoa ʻia Paula Hehea, ʻoku na ʻi heni mo kitautolu. Pea ko e fakamuimui, ko e fika hiva ia, ko Christina Filomena Maka, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Mei he taʻu 1990, naʻe ngāue taʻu lahi ʻa Kasimila Maka ʻi hono fatongia ko e pule ngāue ʻi he komiunitī ʻa Sangato Pātelesio ʻi Niua, Nuʻusila. Pea naʻe hiki ki Melipoane, ʻAositelēlia ʻi he 1999, ʻo toe hoko atu ai ʻene fua fatongia ko e pule ngāue ʻi he Kominio Katolika ko Sacred Heart Royton. Naʻe pekia ʻa Kasimila Maka ʻi he ʻaho 18 ʻo ʻEpeleli 2026. Ko e kakato ia hono taʻu ʻe 79, pea mo e fanga mokopuna ʻe toko nima. Toka ā Kasimila Maka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa hotau ʻEiki ʻOtua. ʻOku mau ʻofa atu ki ho fofonga ʻofa mo anga fakamaʻunga. He kuo mapaki ʻa e fā, ka ʻoku kei ʻalaha hono tuʻunga. Lotu ki he fā. I will now share Kasimila Maka's biography in English for our non-Tongan speakers. Kasimila Maka was born May 26, 1946, to his parents, Lemisio Maka from Longoteme, Folaha and Pea, and Ana Latu from Niuafoʻou, whom they were blessed with 10 children. The eldest, Fepaki Lolesio, deceased. The second, Soakimi Honemaka, deceased. The third, Soane Vaihea Maka, deceased. The fourth, Tivinia Misloi, resides in Tonga and is unable to be with us today. The fifth, Mikaele Maka, deceased. The sixth, Priscilla Vaihu, lives in Australia and is with us here today. The seventh, Selemana Latu, deceased. The eighth, Kasimila Maka, Faleikolotaumaka, lives in New Zealand and is with us today. The youngest and the 10th, Laukau Tuipolotu, lives in Tonga and is with us today. Kasimila Maka went to the Catholic Primary School in Folaha, then later moved to the Catholic Primary School in Maʻufanga. Kasimila made the decision to sacrifice his education, pursuing work to help his parents in raising and supporting his family. In 1980, Kasimila Maka migrated to New Zealand and continued working to support his family. On the 5th of December 1985, Kasimila Maka married his wife and the love of his life, Vistasio Nasio Maka of Longoteme. Kasimila Maka was blessed with nine children. First, Marieta Maka lives in Tonga and is unable to be with us today. The second, ʻOfaki University Maka Mafi, deceased. The third, Clifford Wellgreen Maka, he is here with us today. The fourth, Nukuʻofa Lavinia Maka, whose partner is Troy Conway, and they are here with us today. The fifth, Felicita Maria Maka, whose partner is Jordan Nugent, and they are here with us today. The sixth, Michael Owen Maka, married to Teresa Ula Maka, they are here with us today. The seventh, Lavinia Lepolo Maka, she is here with us today. The eighth, Kimberly Rose Maka Hehea, married to Paula Hehea, they are here with us today. The youngest and the ninth, Christina Philomena Maka, she is here with us today. Kasimila Maka dedicated his life and support to the church and actively taking on the responsibility as Pule Ngāue of the Tongan community for the St Patrick's Catholic Church, Panmure, New Zealand in 1990. He then relocated to Melbourne, Australia in 1999, where he continued his acts of service as the Pule Ngāue for the Tongan Catholic community of Sacred Heart, Croydon. Kasimila Maka was called to be with our Heavenly Father on April 18th, 2026. At the age of 79 years, he was surrounded by his loving wife, children, and grandchildren. We love and miss your unforgettable ways as you are the epitome of the well-known Tongan proverb that goes, "Ko mātaki ʻa e fā, ka ko ʻoku kei ʻalaha hono tuʻunga." Translated as, "The pandanus leaf is broken, Teachings and good deeds continue to live on. Much like the broken leaf continues to spread its scent. Fly high, Casimira Maka. Until we meet again, may you rest in eternal peace. ʻOfa lahi atu, lotu mo e hūfaki. Siʻi kāinga, ʻoku ou fiefia ke u talitali loto māfana kimoutolu he efiafi ni. Tau hiki pē feilaulau ʻo fakafetaʻi ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻOtua ko e meʻaʻofa ko ia ʻo e moʻui. Ka te pili tau fakafetaʻi foki ʻa e tau fanongo ki he ngaahi hisitōlia ʻo e moʻui ʻa e tangata ko Casimira Maka. Ki he ngaahi aʻusia mo e lelei naʻe fakaʻinasi ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa ia. Tau kole mo e ʻOtua toputapu ni ke ne kei tuku mai pē ʻene fai meesi moʻona. Ka pehē foki ʻa e fakanonga kiate kitautolu, ʻa e kalāsia, ke ne tokoniʻi ai pē kitautolu ʻi heʻetau fai fononga. Tau toe foki muʻa ʻo kole fakamolemole ki he ʻOtua, ʻi he ngaahi tōnounou kotoa pē heʻetau moʻui, koeʻuhi ke tuha ʻetau moʻui pea mo e teuteu kātoanga ʻoku tau fakahoko. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau ngaahi kole, ʻaki hoʻo hakeakiʻi ho ʻAlo mei he pekia. Kuo ke foaki mai kiate kimautolu ʻa e tui. Fakamālohiʻi muʻa ʻemau ʻamanaki ki siʻomau tokotaha ko eni ko Kasimila Maka, te ne kau kia Kalisito ko e toetuʻu. ʻOku mau kole eni ʻia Sēsū Kalisito ko homau ʻEiki. Naʻa ne tali kinautolu, Ko e moihū. Ka ko e laumālie ʻo e kakai angatonu, ʻoku nau ʻi he nima ʻo e ʻOtua. Pea he ʻikai ha fakamamahi ʻe lava ʻo ala kiate kinautolu. Ko e vakai ʻa e fakaselesele, naʻa nau hā mai ʻo hangē ʻoku nau mate. Pea ko ʻenau mavahe atu, ʻoku hā ʻo hangē ha fakatamaki. Mo ʻenau ʻalu atu meiate kitautolu, ʻoku hangē ha fakaʻauha. Ka ʻoku nau nonga kinautolu. Kapau naʻa nau aʻusia ha tautea, ʻo hangē ko e vakai ʻa e kakai. Ka ko ʻenau ʻamanaki naʻe mohu ʻi he moʻui taʻengata. ʻO honau mamahi naʻe maʻamaʻa. Kae fonu mahuohua honau tāpuaki. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo sivisiviʻi kinautolu, mo fakapapauʻi ʻenau taau, ke nau kau fakataha mo ia. Ko e ʻOtua, kuo ne sivi kinautolu, ʻo hangē ko ha koula he ngoto ʻumu. Mo tali kinautolu, ʻo hangē ko ha feilaulau tutu. Pea ka hoko mai ʻa ʻene ʻaʻahi, te nau fetapaki mo huhulu, fetapaki mo huhulu, ʻo hangē ko e mofisifisi ʻo e kakaha ʻa e afi. Te nau fai fakamaau he ngaahi puleʻanga, mo pule he kakai. Pea ko e ʻEiki ʻe hoko ko honau tuʻi ʻo taʻengata. Ko kinautolu ʻoku falala kiate ia, ʻe mahino kiate kinautolu ʻa e moʻoni. Ko kinautolu ʻoku faitōnunga, te nau moʻui fakataha mo ia he ʻofa. Pea ko e kalāsia mo e manavaʻofa ʻoku tatali mai kiate kinautolu kuo ne fili. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. pikitai ki he ʻOtua. Tui mo pikitai kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. Ka naʻe ʻikai pehē, kuo u tala kiate kimoutolu, he ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻo kimoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻo kimoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē, ka te u toe maʻu kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Ka ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo ʻa e hala. Pea lea ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo ʻe ko meʻa ki pē. Pea mau ʻilo fēfē ai ʻa e hala? Pea folofola ʻa Sēsū ki ai, Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai ke haʻu ha taha kiate au ki he Tamai, kae ne fou taʻefou mai ʻiate au. Ko e mole tonu ia ʻa e ʻEiki. Madam Speaker, I'm sorry that we celebrated this Eucharist only token. Today I'm a bit emotional during the preparation for this celebration, thinking, reflecting about my own father, or my own dad, when he passed away, how I grew up at home, and how I experienced the lack of a father, my own father. And because of that, I feel a little bit emotional, thinking, appreciate that the love that I experienced from my own father. For those of you, for us who grew up and born in Tonga, very rarely we hear from our dad or mom say to us, "Son," or "Setefano," or "Halatau," or "Toma," that we love you. Very rare. I don't remember my dad even saying that to me, "Setefano, I love you." And when I grew up as a young man, because I failed to understand, and how I lived my life was so different. It was only when I left and went to the seminary and getting older, then I start to realize how much my dad loves me. Today we celebrate the life of this father here, Casimir. And I'm sure, I'm so great that all the children that are here, and they all grown up and they all experience that love. And I'm sure they cry throughout these days because they understand what's the love of a father for them. Pea naʻa ku nofo au he ʻaho ʻo fakakaukau ki he misiteli fufū ʻa e ʻofa ʻa e Tamai kiate kitautolu. ʻI he konga tohi ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he konga tohi ʻuluaki, naʻe ʻekea ʻe he kakai, ko e taʻu ia ʻe 1000 kimuʻa e tohi, ʻa e tohi poto. Taʻu ʻe 1000 kimuʻa ʻia Sēsū, naʻe faʻu ai e tohi ko eni. ʻI he hisitōlia ʻo e moʻui ʻa haʻa Siu, naʻa nau fetaulaki ʻaupito, pea mo e ngaahi mamahi, ngaahi tau ʻo hangē pē ʻoku hoko he taimi ni ʻi he vahaʻa ʻo ʻIsileli pea mo e ngaahi fonua ko ia. Naʻe pehē ʻa e experience ʻa e kakai ʻi heʻenau struggle. Pea nau hanga leva ʻo question about the love of God for them. Where is God now? Kuo kamata ke lahi ʻa e mate ʻa e kakai, pea nau ʻekeʻi leva ʻoku kei kau ʻa e ʻOtua mo kinautolu. nau ʻekeʻi ʻa e laumālie ʻa honau kakai. Ka ko e tohi ʻa e tangata ko ē he ʻaho ni ko e tohi fakaʻofoʻofa. Pehē ʻe he tohi, tohi ʻaposetolo ʻe pehē, ko e tangata faitotonu, tangata faitōnunga, tangata faitōtōivi, ko ʻene moʻui, taimi ʻoku mate ai, ʻoku ʻi he ʻaofinima ʻa e ʻOtua. Ko e tangata ko eni kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo sivisiviʻi, hangē ko ha koula. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo ʻa e tangata ko eni ʻo tuku ʻi hono ʻaofinima. Pea ko e ngaahi fakatanga mo e hā muʻa meʻa kotoa ʻe hoko, heʻikai ke nau lava ʻe kinautolu ʻo toʻo ʻa e tokotaha ko eni mei hono ʻaofinima. Ko e tohi eni ʻa e tangata totonu. Ko e hā e ngaahi faingataʻa heʻikai ke nau malava ke nau hanga ʻo toʻo ʻa e tangata ko eni. He kuo ne hanga ʻe ia ʻo sivisiviʻi. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻi he ʻaho fakamui ko e toe tuʻu hake, hāʻele mai ʻa e ʻEiki, ʻe ngingila hanga hono fofonga. ʻOku toe natula tatau pē ʻa e tohi ʻuluaki, pea mo e konga tohi hono ua, ʻi he tohi ko eni ʻa Paula ki he kakai Loma. ʻI he kau feituʻu ko eni naʻa ku nofo ai Loma, ko e feituʻu ʻoku nofo ko ʻohi ʻaupito, ko Trastevere, ko e feituʻu ia naʻe ʻi ai e kakai fuofua Kalisitiane ʻi Loma. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi community ʻe tolu ʻi he ʻēlia pē ko eni ʻi Loma, naʻe tupu ai ʻa e Kalisitiane. Pea naʻe ʻikai ke faingofua. He ko e kakai Siu, naʻa nau liliu mei he tui faka-Siu, ʻo nau haʻu ʻo tui ʻOtua. Naʻa nau experience ʻa e meʻa tatau ʻi heʻenau moʻui. Naʻa nau ʻeke ai pē ʻa e ʻOtua, ka ko e tohi fakanonga mo fakalotolahi ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, ʻo ne ʻomai ʻa e foʻi ʻīmisi tatau. ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ne hanga ʻo vaʻitukua ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Taimi naʻa ma folau mai, naʻa ma lele mai mei Sydney, naʻa ma haʻu ki Nice, naʻa ma hoko ki Nephi. And I tried to understand the love of their father. I told them two stories of my own experience of how their father loves them. And I'm sure they will understand when they grow up. ʻAho ni, tau kātoanga e moʻui e tangata ko eni. Pea ʻi he kosipeli ʻaho ni fakamanatu mai kiate kitautolu. Hanga he ʻOtua ʻo teuteu ʻa e ʻapi moʻo kitautolu. Pea, ʻikai ngata he teuteu, ka te ne toe foki mai ʻo ʻave kitautolu. Taimi Mataio fakaongoongo ʻi he lau ʻa e tohi ʻuluaki, ʻoku sio mai ʻa e kau tauhi ʻOtua. ʻOku nau pehē ko ha fakaʻau. ʻOku nau pehē ko ha meʻa ʻoku kovi, hoko mai ki heʻetau fāmili, ʻo tau society mo ʻetau community. Ka ʻoku ʻikai. ʻOku toʻo he ʻOtua ʻa e tokotaha ni. Hangē ko ʻetau fakaʻau, kuo tuha ia, ka ko e moʻui, kuo tuha ia mo langi. Fakatokosiʻi hotau kiʻi fāmili he māmani ko eni, ka kuo nau hoko kinautolu ko ha fakatokolahi ki he fāmili, pea mo e kakai, ʻi heʻenau fakafeʻao, ʻo vikia e ʻOtua ʻi he moʻui ʻi hēvani, ko e fiefia. hake ke fai ʻetau lotu. Siʻi kāinga, ke tau tuku ki muʻa moʻoni ʻe Tamai, kole, fakaʻamu ki hotau loto, kae pehē ki hotau ngaahi fāmili, ki he ʻOtua ʻoku ne faʻi maʻu pē kitautolu ʻi heʻetau fai fononga. Kae ʻikai ngata ai, ka manatu ai pē siʻi laumālie ʻo Kasimina. Ke tau hūfia ʻa e kāinga pekia kotoa pē, mo kinautolu ʻoku nau tauʻaki. Tauange ko hono fakakakato ʻo e loto mo e nonga ʻa e ʻOtua, ʻe fakaʻinasi ai ʻa e tokotaha kotoa pē ʻo ʻene fānau. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Ke tau hūfia ʻa e Siasi, Tuʻi Tapu, hotau ʻEiki ʻEpikopō, pea mo hono ngaahi kaungāngāue. Tauange ko ʻetau kaungā fakamoʻoni ki he taumuʻa mo e ikuʻanga ʻo e tangata mo e fefine, ʻe hoko ko ha maama kamu, māfana mo kakaha ki māmani. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Ke tau hūfia ʻa Kasimina Maka. Tauange ko ʻene aʻusia e ngaahi ngāue fakamoʻui ʻi hono ngaahi tufakanga, fiefia mo e mamahi ʻi māmani, te ne ʻinasi ai he moʻui ʻe toetuʻu mo e fiefia ʻa Kristo. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Ke tau hūfia ʻa e kāinga maheni ʻoku nau tengihia ʻa e mavae mo e mamahi fokoko. Tauange ke hoko ʻetau kaungā tui, ʻamanaki mo e ʻofa, ko ha vai tauʻaki mo e fanongo kiate kitautolu. ʻOku tau kole ʻi he tui. Tau hūfia ʻa kinautolu ʻoku faingataʻaʻia ʻi honau loto mo e sino. Fakatauange ke tau fie tokoni ʻi he anga fakakaungāmeʻa, pea mo ʻetau tokoni ʻe moʻoni ia kiate kinautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ʻOtua, mau manatua makehe foki ʻa siʻi ngaahi tamai kotoa pē ʻoku mau kaungā kau mo kinautolu ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ni, ʻEiki. ʻOfa ke hoko ʻa e moʻui ʻa e tangata faitōnunga ko e meʻa ʻoku huluhulu ʻi he moʻui ʻa e ngaahi tamai, ke kei tōnunga ai pē ʻenau moʻui mo faʻa kātaki ʻi he fua ʻo honau ngaahi fatongia. Malia, ko ʻemau faʻē, ʻoku mau kole pē hoʻo hūfaki ke nofoʻi ai ʻemau loto. Sēsū, ko e ʻEiki ʻOtua, ko eni ʻa e ngaahi kole ko e hua ʻo e fānau, ʻoku mau momoi atu kiate koe, pea mo e loto falala moʻoni. ʻOku mau kole eni ʻia Sēsū Kalaisi, ko homau ʻEiki. Forever and ever. ʻekalesia ko eni, pea fakamolemoleʻi ʻene angahala, pea mo hakeakiʻi ia ki he moʻui taʻengata. ʻOku mau kole eni ʻia Kilisto ko homau ʻEiki. Mou kātaki kiʻi meʻa ki lalo. Tapu mo e ʻaunaʻanga ʻo e kilokilua. Ko e hau fakaleveleva, ko e Tuʻi ʻo Taimi ki ʻitāniti. He ko e Sikaina ʻoku ne ʻafio ʻi he langi ʻo. Tapu e pātele, mo e kau taukei ʻo e lotu Kalafi. Vale mo tuʻani ke maʻu ha lea ʻoku feua. Ke fakafōtunga atu ʻa e fakamālō. Lolotonga ʻeku tolounua ʻi he faingataʻa. Kuo ke meʻa mai mo e folofola moʻui hotau ʻEiki toetuʻu. Ko hoku fakapulupulu. Pea ʻoku hoko ia ko e fakanonga kiate au mo e fāmili. Tapu atu ki he taʻahine foʻou. Mālō e fakangeingei. Kuo langilangi ia e kiʻi ʻapisia tuʻa ni ʻo meʻa mai. Tapu atu ki he tauhi mo e pule ngāue, kaungā Kapinio Poloitoni, mo e Mafu Toputapu. Talu e ʻaho ʻeku tengihia mo hoʻomou pikipiki tatea ʻo maʻamaʻa ai hoku mafasia. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa. Mālō e maʻu fatongia ʻo tali pē mo e fakamālō. Tapu atu ki he uitou, kaungā e kiʻi fānau. Paea. Tapu atu ki he kaungā maheni, kaungā e kāinga ʻofa hono kotoa pē ʻoku tau fetapaaki. Pea moʻoni e lea ko e tau fekitengaki, ko hoku maikauaki. Tulou atu ki he pekia. Masina Simila, hoko atu pē hoʻo mohe mo mālōlō. Tuku pē ke tāfue ʻo pangai. He ko e toe pē ʻa e fānau. ʻIsa, kuo fenukutangi e ʻotu mātanga mei mamata ki moana ki he Muikukufanga. Kuo kele ʻa Felemeama, pea laka sila hifoʻanga ʻo Alafolau. Fakapō ʻeku sī fatafata. Ko e folau ē, kuo ʻulu ki moana kae hiku ki fanga. Pea moʻoni pē lea ia ʻo Ngātai. Pehē ange mai ko e ngalu toutai ke lava ʻo toloi. Pe ko e ngalu fānifo ke lava ʻo kalofi. Ka ko e ngalu toka ē ki heʻene fai fatongia ki he fāmili, fonua, pea mo e siasi. ʻAfā ki ai e pito taukae. He kuo fakatē tauʻamate ʻe Hala Tongaleva ʻo ne kāpasi hoku loto fale. Pātele. Kae mālie. Siʻi tuʻu fakanonoa ʻa e uitou mo e kiʻi fānau. He ko e ʻautō e poutuliki ʻo e ʻapi ni ki fē. Kae mālie hoʻo meʻa mai mo e fakaloloto ʻo e tui ʻi he efiafi ko eni. Visi mo Kilifi. Lama liu ʻa e ʻoʻona ke fakafoki ʻene mataʻikoloa. Te u hunuki pē hē ka te u fakalanga, ka Ka toki ʻi ai ha tala fatongia, ʻikai ke u aʻusia ke fakahoko mai, ʻe toki fakahoko atu. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Yeah, before I conclude our celebration, I'd like to, for the non-Tongan speakers, I'd like to thank you for being here with us. Our main speaker today expressed his sincere thanks and appreciation of being here. Your being here is truly a comfort for the family, especially for Visitacio and the children, and also the grandchildren who are here with us, and also the relatives as a whole. So thank you very much. I'm sure there will be more announcement later after this, but let us stand up to conclude our celebration. Tauange ke fiefia kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki.